mejorando la dieta, haciendo ejercicio, mejorando hábitos higiénicos, dietéticos. Influye también en la carga laboral. Por ejemplo, si uno tiene una carga laboral muy alta durante todo el día y en la noche llega muy estresado, muy cansado, va a tener un sueño más profundo y la probabilidad de que ronque también va a ser más elevada. Entonces, de una u otra manera, mejorando esas actividades también va a disminuir el ronquido. El tema también de los medicamentos. Hay medicamentos que nos pueden producir un sueño más profundo y nos pueden producir también esos tipos de problemas. Tomar, por ejemplo, benzodiazepinas, medicamentos para dormir, relajantes musculares, comer menos de noche, por ejemplo. Entonces, si yo ceno a las 11 de la noche una comida muy copiosa, voy a tener más probabilidad de roncar que cenar una comida ligera a las 7 o 6 de la tarde.